Лераме шайх хоьттуш волчо боху, Далла Ӏибадат дарна херваьлла со, наб еш цхьадолу ламазаш дуьсу сан, дохко ваьлла гӀайгӀане ву со, хӀун хьехар дийр дара ахь суна? Висинчу мархий баттахь нисвала хӀун дан деза ас? АллахӀан сийлаллица, возаллица, ницкъаллица доьху ас. Цо вай къинхетам бинчарах дар, шен къинхетам дӀахадийначарех вай ца дар. ХӀай сан бусулба ваша, АллахӀан муьтӀахь хиларехь гӀелвалар а, дикачух, Ӏибадатах вухакхетар а дегнаш чохь йолу цамгар ю. Къайленаш хууш волу, сийлахь волу АллахӀ вицвар ду и. АллахӀан муьтӀахь хилар гӀел ца ло, адамера ледарло сов яьлчий бен, я цунна цхьа фитан тӀедеачий бен. АллахӀ, АллахӀ, хьайн дегӀ кӀелхьардаккха АллахӀан къинхетамца декъал хилархьама. Дуьненахь уггаре ирсе нах АллахӀа шайна дикан неӀарш схьайиллинарш бу, дикан тӀехь аьтто бо Цо церан. Дела хьахавар а, нийса некъ а атта бо Цо царна. Ткъа уггар декъаза нах бу диканиг довза а девзина, и Ӏаддитинарш. Дика хилар хӀун ду хиъна, цунах букъ тоьхнарш. АллахӀ, АллахӀ! АллахӀа хьан дахар дахдина, кху мархий батте ваьккхина хьо. Ткъа шен Ӏожалла тӀе а кхаьчна, кху мархий батте ца ваьлларг ву хьуна. АллахӀа могушалла елла хьуна, аьтто а бина хьан, маьрша а вина хьо. Дуккха а диканаш делла хьуна, дагардан воьлча АллахӀана бен церан дагардар мел ду хуур доцуш. Ахь АллахӀера ниӀматан хастам бахь, цуьнан комаьршаллин баркалла алахь, муьтӀахь хиларца ахь иза кхочушдахь, Ӏамал ярца ахь иза бакъвахь, декъал хиллачарех хир ву хьо. ХӀай сан бусулба ваша, баккъалла дегӀ вон мел дерг хьоьхуш ду хьуна. Баккъалла сийлахьчу АллахӀан муьтӀахь хиларна лай дӀахьовзош дерг дегӀан лааме тийжар ду хьуна. Ӏадбита хьайн дегӀан лаамаш, самавала хьайн набарх, нисде хьайн дисина дахар. Баккъалла лайно АллахӀа шена деллачу ниӀматан деган тешамца, маттаца, Ӏамал ярца баркалла алахь, АллахӀа шен комаьршаллица совдоккху цунна иза, дисинчу дахарехь кхин доккхачу дикане кхачаво цо иза. Амма цо ледарло яхь, ледарло ечаьрций, тергам а боцуш цо и дитахь, цо букъ тохахь, букъ тоьхначаьрций, АллахӀан муьтӀахь хилар жим-жима гӀеллучуьра сацур ма дац, цуьнгара и чекхдаллалц, уггаре ирчу хьелашка и кхаччалц. Дала лардойла вай цунах. АллахӀаца ларло-кх вай, Цо делла долу ниӀмат вайгара дӀадаларх, нисделлачул тӀаьхьа тиларха а, са гуш хиллачул тӀаьхьа бӀаьрзе хиларха а. Ткъа ахь хоьтту, муха сацалур ду соьга сайн дегӀ оцу дегӀан лаамашх? Ткъа суна ца бойзу цхьа а некъ АллахӀан тӀеверзарал гӀоле, хьайн Деле ахь кхайкхарал гӀоле. Ахь деха Цуьнга: «Я АллахӀ, хьайн къинхетамах дӀа а хадийна, дакъазбевллачарах ма ве ахь со», – алий. Хьайн Деле деха ахь, хӀокху мархий баттахь Ӏибадат дан сихо ечарах а, хьо Цунна герга хиллачарах а, Цо къинхетам бинчарах а ве алий. Хьайна муьтӀахь хиларехь суна гӀо де ахь, диканиг дан сихо еш, дика Ӏамалш ечарах а ве ахь со алий, доӀа де Цуьнга. Цул тӀаьхьа хьайн набарх хьо самавоккхун долу бахьанаш леладе ахь, тӀалам боцуш, гӀопул хиларх хьо меттавалон долу. Царах уггаре коьртаниг ду ахь дагахь латтадар, хьуна тӀе хӀара санна цхьа сахьт, цхьа хан кхочург хилар, лахьти чохь хьо вахка а велла Ӏуьллуш, Ӏамалшка хьашт волуш, АллахӀан хьалха дӀахӀоьттина, цигахь ахь сатосур ду-кх и денош, и буьйсанаш АллахӀан муьтӀахь волуш даьхна далар ас аьлла. Оцу меттехь дохковер ву хьо, делахь дохковала веза хан чекхъяьлла хьан. ХӀай сан бусулба ваша, лайна ца хаьа-кх шен Ӏожалла маца ю. Шен дахар чекх маца дер ду, делахь хьо еза хан чохь ву хьуна. АллахӀа хьуна хьайиллина шен къинхетаман неӀарш. Хьоьга кхойкхуш ву АллахӀан кхайкхамча, Цуьнан къинхетаме, и реза хиларе, Цуьнан ялсамане. Хьоьга кхойкхуш ву кхайкхархо, декъалалле, дикалле муьтӀахь хиларе. Хьоьга кхойкхуш ву кхайкхархо къинхетаман шуьне, Къуръан дешаре, къинхетамечу АллахӀе верзаре, и хьахаворца, и вазварца, терхь ламазаш дарца, иштта кхин йолу дика Ӏамалш ярца. Хьан Дала кхойкху хьоьга, хьоьх къинхетам бархьама, хьоьгара цхьанне хӀумане хьашт вац и. Хьан Дала кхойкху хьоьга, хьо декъалвархьама, варелахь, ларлолахь АллахӀан букъ тохарх, Цо хьо шен къинхетаме кхойкхуш волуш. Ахь ларде хьайн дегӀ Ӏасаллех, гӀопул хиларх, вон мел долчу хӀуманех, сийлахьчу АллахӀан ницкъ боккха хиларца Цунна кхерам тосуш. Ахь дагадаийта хьайн дегӀан АллахӀан Ӏазап, Цуьнан ницкъ боккха хилар, АллахӀан хьо тӀеверзархьама, и бакъварца, Цунна Ӏибадат деш къахьегарца. Хьуна хаалахь, АллахӀах кӀелхьарваьлла вада меттиг бац хьуна, Цуьнга верзар волуш ву хьуна хьо. Ай сан бусулба ваша, хьуна хиъча, мел дукха бу цомгуш меттахь нах, АллахӀа шайна могушалла яларе сатуьйсуш, тахана АллахӀа хьуна елла йолу. Хьуна хиъча, мел дукха нах бу рицкъ лоьхуш, дуьненан дахар лоьхуш, мукъа боцуш, хьуна Дала елла йолчу мукъахене сатуьйсуш. Хьуна хиъча, хьуна хиъча, хьайх Дала беш болу къинхетам, Цо Шен комаьршаллица хьайна делла долу диканаш, сихонца ма тӀеверзар вара хьо АллахӀан, ма къахьоьгур дара ахь Цунна герга хилла. ХӀун гӀело ю те адаме кхочушъерг, и хӀокху безачу Къуръанан батта чохь волуш? ХӀун гӀело ю те адаме кхочушъерг, АллахӀа вайх оццул къинхетам беш хилча? ХӀокху мархийн баттахь ахь мискачу нахе марха дастийча, къинхетамечу АллахӀан шуьне кхойкхуш, буьйсанна а, сарахь а, и дерриге АллахӀан герга вуьгуш ду. АллахӀе йолу ойла чӀагӀъеш ду. АллахӀа шайтӀанаш а дӀадоьхку хӀокху мархийн батта чохь, даггара цӀенна АллахӀан дуьхьа собаре а хуьлуш, Ӏибадат деш къахьоьгу хан ю хӀара.